Nyob zoo os. Hnub no ces peb tuaj nrog kuv tus tij laug tus ntxhais tus vauv hlais nplej na, es yuav los thaij lawv daim quav nplej no rau peb saib na. Es tej no ces twb hlais tag lawm os, twb hlais tag twb muab sau tag mus ua ib pawv rau pub nrad na. Teb chaws no kho siab tiag tiag lawm. Lub niag neej ua teb, lub niag neej toj siab zoo li no na. Es daim tim no ces yog kuv daim na. Daim daj daj tim no ces yog kuv daim na. Daim ntawm no na yom, daim ze ze no xwb os, tsis yog daim puag tid. Yog kuv daim, ob hnub ntawd kuv tuaj hais kwv txhiaj na. Ces hnub no peb tuaj nrog ntxhais thiab vauv lawv hlais nplej, ntxawm Nraj Nruas thiab kuv tus txiv wb na. Tuaj nrog lawv hlais ib hnub nplej ces ib chim ces yuav thauj nplej mus tsev os. Kuv li ces kuv twb ntaus tag lawm na. Ntxhais thiab vauv lawv ua ntau ntau heev li na. Es tuaj nrog lawv hlais ib hnub ces yuav mus tsev na. Los tsom tej no rau peb saib os. Hauv kwj ha no ces yog dej xwb na. Ob tug dej los mus sib tshuam na, ib tug ces lub kwj ha tod, ces ib tug ces yog lub kwj ha hauv qab teb hauv daim nplej no na. Tus dej no mas muaj muaj kab pum kawg os. Es kuv twb xav tias kom kuv tus txiv wb mus ntes kab pum, mus daj kab pum no sis mas zoo nkaus li maj maj hlais nplej cuag li thiab peb tsis nyiam noj na yom, ces wb thiaj tsis mus na. Kab pum coob heev na, tib co kab pum liab li yav toj siab xwb. Yog leej twg xav noj los saib kuv daim no ces sau ntawv rau kuv na, es kuv mam li tuaj ntes xa mus pub rau noj. Es ho los saib saib kuv los caum caum kuv es pab los nias tswb nias taub teg txhawb nqa kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los thaij lawm tej teb ntau tiag tiag na, thaij lawm tej teb rau peb saib na. Tab tom tuaj mus hlais nplej. Mus txog hauv ces mam li thaij peb coob coob rau peb sawv daws saib na. Tes nplej mas tuab kawg na. Lawv daim teb no mas ntau thiab luag deb tshaj plaws li na. Nce hauv los mas 5 nas this, tab sis tseem yog ntawm ib nrab teb los xwb, yog peb hlais txog ib nrab teb ces tseem yog nce 5 nas this 6 nas this thiaj txog saum luag teb. Nce so ib lwm thiaj nto puag pem luag teb na. Ces los mus rau tim no ces yog kuv daim teb na yom. Kuv daim ces me me aiv xwb ces kuv twb muab hlais tag twb ntaus tag lawm, twb ntaus tag tau ob hnub peb hnub no lawm na, tab sis mas kuv tus thaub tseem thauj, wb tseem muab lub tsheb xij thauj pais tsev ces no hnub no tshuav ib fij os ces lawv tus qaib lawv tab tso ntawd xwb ho. Ib hmo no ob tug aib nyob ntawd na. Ces hnub no tshuav ib fij ces peb nrog lawv hlais nplej tsaus ntuj peb mam mus. Qhov tiag mas ob tug me nyuam no txawj mus rau ub rau no koj tus caum puas laib mas. Ob tug no txawj tuaj nram qab teb lawm. Nplej muaj hnab tiag tiag li os. Nthos ib tes no kuv thaij. Muaj hnab npaum nkaus kuv cov thiab na. Xyoo no mas ntshe me ntxhais me vauv lawv ntshe laib txog 200 hnab na. Tus tub ntawd yog tus nus yom, ho daim no yog tus muam daim. Tus tub ces peb mus nrog ntaus ces twb tau 130 hnab na, twb ntaus tau tsib rau hnub no lawm twb thauj tag lawm. Ho tus no ces yog tus muam ib tus yij na. Nws tus muam ib tus yij, ces kuv ho yog nws, nws ho yog lawv ntxhais thiab vauv. Me tub, kuv tus me noob nrog neb nyob yom, neb zov nws na, neb puas zov? Hais lus keej tshaj li na, ob tug me nyuam no mas mloog lus na, peb hlais nplej txog twg pais txog twg tsis quaj li na. Ib chim neb hnab txiv tsawb ne muab los faib ob tug aib no. Ib tug yog me noob, ib tug yog tus aib. Ib chim nws quaj hais mov, nws quaj taij mov ces wb twb tias wb ntim taub dej rau yog tsis nco qab. Txiv tsawb ntxim qab thau rau Aib no. Faib rau sab. Ib chim koj noj mov ces koj hu koj phob wb, wb mam los muab mov koj noj me mos. Tus no ces yog kuv tus na, tus no ces yog tus ntxhais tus, tus no ces tus tub tus, ces ib nus muag ob tug me nyuam na. No, koj tus qaib txawj noj koj na. Muab ib lub rau noj. Koj phob tsis kam no. Tso pem no. Me, ib pliag koj yuav noj mov ces hais phob mam los hais mog. Tej no yog pom os. Nej txhob sib ntaus na. Es peb thiaj nam nej os. Ib pliag nws noj mov ces neb hu wb na me ntxawg. Na, zov nws os, nws muaj ib txhais kho raj yom, koj txhais tab sis peb tsis nco qab nqa tuaj. Hnub no ces kuv tus hlub tsis nco qab nqa khaub ncaws tuaj hnav kuv lub tsho phim tshaj plaws na. Hauv no ntxhab kawg, hauv no ces hav dej tsis pom nkawd, cas nkawd tus me ab nyob no na. Hauv ne, xyov cas rho lawv ntau tshaj plaws li thiab. Yub, peb hlais nplej puag hauv na. Hauv no ces yog tus hav dej kuv tias muaj muaj kab pum no na. Twb yog kab pum liab li lub neej thaum ub nyob pem toj siab xwb na. Tej hnub ib peb muab nplej muab qib tag, peb muab nplej tag ces peb mam li, peb yuav mus txhom ntses na, peb yuav mus txhom ntses, yuav coj cov txiv neej mus tua nas, coj peb cov poj niam mus phais ntses, mam thaij nej saib na. Lawv mus tua nas mas laib txog plaub tsib caug tus ho nas ntsooj ho, lawv mus txhom ntses mas tau tsheej thoob. No ces txog qhov peb hlais nplej na. Koj muab txiv tsaub dai cia as? Tsis nco qab kom txhob muab cia ntawd, cov ntawd muab noj kom tag ces plab nrha ris ib pliag mob plab. No ces twb cog ntoo yas rau na, tsob no yog ntoo yas na. Koj tias twg kom nej ua me me a, ua ntau yam peb ua mas thiaj li pub. Es ua cas Aib Vuam nkawd ho tsis tau tuaj? Es cas niag me nyuam tuaj ua ntej? Los ua cas tsis nco qab nyuaj siab tsis nco qab txog me nyuam li os ib niam txiv ntawd na. Muab nej hlub me nyuam dhau. Cov tes nplej tuab tuab li no na. Tau pes tsawg nas this? 8 nas this. Hlais nplej na, thaij ntxawm nraj, hlais nplej na. Ib mus ua ntaiv niag teb tiag lus liab es los mus sawv ntxov es. Wb tsis nco qab nqa koj xaim mais tuaj yog? Koj xaim mais nyob hauv hnab. Los yog nyob no ne? Koj xaim mais kuv laj nco qab hle roj os. Ntsia roj tas. Ib chim me thaub mas pab hais pem roob pem no, nplej zoo no lawm. Kho siab tiag tiag, nplej twb los los na. Qhov no ces yog tus hav dej kuv tias muaj muaj kab pum no na. Tej nplej ces twb los los li no na, ob hnub no yog hlais tsis tag ces twb pib dam li no na. Lub neej nyob toj siab ces tseem khwv khwv li lub neej qub qab puag thaum ub na. Tej roob tej hav no los zoo nkauj tas siab lawm. Li ntawd lawm xwb os. Tuaj txog lawm ces yog los hlais nplej na. Es qhov pem no ces yog qhov pos tais kuv thaij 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 tuaj na. Ntxhab kawg thiab li os. Tab sis cov teb tiaj tsawv li no tsis tshua muaj na. Feem ntau ces yog cov teb ntxhab tshaj no na. Cov teb zoo li no ces yog cov teb tab tom ua tau tau nplej tau tau qoob tau loo na. Tsis ntxhab kuj tsis tiaj. Li ntawd, mam los sib ntsib dua ib chim los hais kwv txhiaj nej mloog na.